une tempête. Le ciel soudain se fit tout sombre. Une tempête approchait. Et je vis, en relevant la tête, un grand nuage obscur posé sur l'horizon. Aucun tonnerre encore ne grondait. Le gazon frissonnait près de moi. Les branches tremblaient toutes. Et des passants lointains se hâtaient sur les routes. Cependant, les nuages au flanc vitrueux roux grandissaient comme un mont qui marcherait vers nous. On voyait dans les prés s'effarer les cavales et les troupeaux belles enfuyaient. Par intervalles, terreur des bois profonds, des chants silencieux, emplissant tout à coup tout un côté des cieux, une lueur sinistre, effrayante, inconnue. D'un saut reflet de cuivre illuminait la nuit et passait, comme si, sous le souffle de Dieu, de grands poissons de flamme aux écailles de feu, vastes formes dans l'ombre au hasard remuées, en ce sombre océan de brume et de nuée, nageaient, et dans les flots de leurs nuages noirs, se laissaient par instants vaguement entrevoir.